Policía puede cuy con el un truck lleno de mga drum con aceite ali na barangay Mampang del sábado de noche. Mga alas 7 del sábado de noche, personas del Police Station 6 ali na Tetuan, junto con el dila jefe el Police Superintendent Nonito Asdai, ya puede cuy con este un truck ya sale pa na Davao ta descarga con el mga bidon y mga drum lleno de cooking oil. Ali na bakante lote enfrente de la entrada na Panama Drive, Barangay de Mampang. Ya puede golel mga pulis y mga tanod sa compact de Mampang. Con el mga gente tabasya con el mga aceite sa na drum, ita-transferin ng mga jutay bidon para man-deliver asigun ng mga tienda kina syudad. Asigun kunas dai, ya kumpiska sila con este mga aceite kanwa este mga propio documento y permiso onde este sale. Ya dale lang mira al dueño un tal Saupar Sala con el recibo onde sila kumpra na Davao City y no hay más otro mga papeles. Tiene 36 mga drums 25 bidon el laman del truck. Itali na 100 mil de pesos estimado valor del producto. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga.